Aphrangsi si neli nanglitum kadokave atum aphan anta Hemphu Jisu Khristo akangthinso akanghon akardom pajir-iklo, kardom. Pini puthot neli nanglitum pen kachethan rapji alam ke jasemet ke Arnam aphansi kerengpi. Nangli lapen neli komat aphansi rengpi nangjima, labangso alam kachechinivekji aphansi pini neli labangso athepi pen kaningjeji aphansi ninghanglo, Arnam aphan kerengpi. Arnam ke kethitang atum a-Arnam kali, kereng-et atum a-Arnam lo. Neli puthupo, Arnam ke kethitang atum a-Arnam kali, atum a-Arnam ta kali. Arnam ke kereng-et atum a-Arnam lo. Lalo kadokave amonit atum an kereng-et Arnam along kerengdun longverji, kedodun longverji, kethidundetji aphan, kaike kaike aphan kerengver abang Arnam asopo, kaike aphan kerengver abang Arnam asopo, Hemphu Jisu Khristo aphansi kroivek nangji, chohodaivek nangji. Arnam aphan kerengpi puke kopilo? Arnam aphan kerengpi puke kopilo? Nangli kopisi kachedamlo? Hastro aphan kopisi thanlo? Labangso alam itum chethan nam sinang. Luke angdengpi 20 angdengso 38 along itum aphan kethan lapenlo. Pima Arnam ke kethitang atum a-Arnam kali. Arnam ke kereng-et atum a-Arnam lo. Amen. Nangtum putame amen pu. Pi apot ma alangli kereng-et atum a-Arnam lo. Pima Arnam alongsi kadokave atum ta, nangli ta, neli ta, kadokave atum ta rengdunverlo. Arnam pen pete nangli lapen neli reng un-edetpo. Arnam pirthe kadokave pinchong-et aphi, kadokave selam-et aphi, alangli monit aphan amethang araje pen selamlo. Lapen alangliphan longle aduk pensi selamlo pusi hastro along, Bible along paklanglo. Lapen monit ke akethitang asonsi tidup chotlang. Bonta Arnam selamdet pen aphi alangliphan amethang achethe si butlo. Lapen la kitilun amonit kereng api plangsi thurlo. Ladak pensi chinilo, itum Arnam ke kereng-et atum a-Arnam. Alangli chethe pen ajoksi nangli lapen neli pini reng-et bomlang. Bonta nanglitum pap anat ke akethitang atumlo. Pap ke nangli lapen neli ta kethidettang atumlo. Bonta Khristo pen ajok, Jisu Khristo pen ajok, non ke nanglitum, ilitum kadokave atum Arnam aphansi rengpilo. Labangso alam nangli chematha pemena. Nangli jongsi Jisu Khristo aphan kekroi abang pulo tangte, nangli chechini pemenon, nangli komat aphansi rengpijima? Pi apot ma nangphan kerengpi abang Hemphu Jisu Khristo henlo. Alangli pen ajoksi ilitum renglo. Lapotsi nangli lapen neli Arnam aphansi rengpi nangji. Pini itum pirthe athak Christian atum chinilo, ne mat aphansi rengpi nangjima. Bonta pini Hemphu Jisu aphan kekroi atum, Ilitum kadokave, nanglitum pap anatsi thibomlang. Pap aphansi rengpibomlang. Nangli chingkinobomlang. Nangli baisa klembomlang. Nangli chonghubomlang. Nangli ne chepathebomlang. Nangli hukum kroikrelang. Nangli man pithekthelang. Nang nangpi nangpo aphan chinghon thekthelang. Anong pathe thekthelang. Nang mondoli keja atum aphan chinghon thekthelang. Nangli pini nangmethang aphansi chematha chotlang. Nangmethang akeplang kephi aphansi chemathalang. La nang nanglang na kethek aphansi nangning kachethe si kerenglang. Nang pupo neke nepiso neso aphansi kerengpi. Neke kechoji aphansi kerengpi. Bonta hastro along pisi itum than. Nanglitum Arnam aphansi rengpilo. Pi apot Arnam si nangliphan kereng achethe. Nanglitum jongsi renglo tangte, nanglitum Hemphu anong aphansi renglo. Ilitum akereng ke Hemphu anong aphansi renglo. Lasi Paul pulo, ne kereng ke Arnam aphansi alelo. Alangli Paul ke Arnam aphansi rengpilo. Nangli lapen neli ta Arnam aphansi rengpilo. Pi apot ma alangliphan anong aphan, Hemphu anong aphan. Hemphu anong aphansi non nangrengpilo. Lapen nangli jongsi thilo tangte, nanglitum Hemphu anong aphansi thilo. Ilitum thilo setame, Paul pisi pulo, ne kethi ta Hemphu aphanlo. Pi apot ma ale ke nelo. Hemphu along dolongpo. Lapusi ne kereng ke Hemphu aphan anong aphansi ne renglo, kethi ta ne Hemphu anong aphansi ne thilo. Tangte nanglitum thi tame, kalite reng tame. Nanglitum Hemphu amonit atumlo. Amen. Nanglitum pu tame. Amen. Kopi apot ma nangli Hemphu amonitlo. Hemphu amonit atumlo. Nangli chemathanon, Jisu Khristo aphan kekroi arni pen, Po Sopo Karjong Kangthir amen me baptismo ke-endet arni pen, nangli kethurthu pen chethe kimi kevang pen, nangli chethe kimi pen kelongthu pen, laso arni pen nangli ke Hemphu Arnam amonit atumlo. Lapusi nangli, alangli Hemphu aphansi rengpi nangji, Arnam aphansi nangli rengpi nangji, pirthe ahi-i sarpo aphan kerengpi nangji kali. Nangli pirthe-i sarpo aphan le nangli kereng-ipi nangji kali, kethi-i nangji kali. Kethipi nangji aphan kali. Alangli nong aphan kali. Bonta nangphan chethe nangkepi, nangphan nangkepejok, nangphan ahirjume plengset pen nangkepi akechak alam pen apot nangli Arnam aphan, atheke ekapejok abang Hemphu Jisu aphansi rengpi nangji. Roman angdengpi 14:8 along itum aphan la thandaklo, nanglitum ke Arnam amonit, Arnam amonit atumlo pusi nangtum Hemphu aphan, Arnam aphan le rengpinon. Pima Khristo akanghonsi nanglitum aphan jalo. Athe kadokave amonit atum aphan ajok inut abang thilo. Inut abang thilo. Komatlo hala inut abang? Lasi kadokave amonit ta Jisu along thidunlo pu nangli labangso alam ta kroilo kalima? Inut amonit thilo, Hemphu Jisu Khristo thilo, lapen non ke Jisu Khristo pen ajoksi nangli kopiloma rengthulo. Arnam ke Jisu aphan parengthulo. Lason thatsi nangli lapen neliphan, alangliphan kekroi pen ajok Arnam nangliphan neliphan ta Jisu Khristo along itum aphan nangparengdunthulo. Lapen ilitum kadokave ta Jisu along thidunlo. Lasi kethur ta thurdunlo. Ante labangso akereng achethe amatsi nangkepilo, lake Arnamsi ipilo. Jisu aphan ta Arnamsi pilo. Tangte nangli lapen neli, Khristo le Arnam aphan kerengpi asonthot, nangli lapen neli ta Arnam aphansi rengpi vek nangji. Lasi kereng atum non pen apara, nangli kereng bomlang atum non pen apara, amethang ale aphan kali, nangli methang ale aphan kali. Bonta halatum aphan ajok thisi kerengthu abang, atheke Jisu aphansi rengpi nangji. Ilitum alangliphansi rengpi nangji. Nangli lapen neli alangliphansi rengpi nangji. Bonta pini itum theklong, Christian atum mat aphansi rengpilo. Itum ke pirthe aphansi rengpilo. Ok aning kehang aphansi rengpilo. Mek aning kehang aphansi rengpilo. Ane kechepathe aphansi rengpilo. Labangso he komatlo? Matsi kepilo labangso achethe ke? Lake isarpo si itum aphan pilo. Tangte nangli chonghoi, isarpo aphan rengpilo. Arnam nangliphan chethe nangpipelang ma? Arnam nangliphan chethe kimi nangpipelang ma? Arnam Jisu Khristo along nangpathidunsi Jisu Khristo along puthot chethe kimi nangpijuthelang ma? Mane abang jongsi lason a-ot adur kehingno dokoklang pulo tangte, nangli non puta thithelang, thurthelang, chethe kimi ta longlelang. Tangte nang kopusonsi Arnam aphan nangli rengpi unpo ma? 2 Korinth angdengpi 5 angdengso 15 along itum labangso alam thanlo. Nangtum kerengthu abang Jisu aphansi rengpi nangji. Ilitum kadokave ta Jisu aphansi rengpi nangji. Nangli kehingno aphan rengpi rinon, isarpo aphan rengpi rinon. Bonta Arnam nangliphan kapinchong abang, chethe nangkepi abang, lapen nangli pap pen thilotsi puthot nangkaparengthu, Khristo pen pajilangpetsi nangli thidunlo, pipdundetlo, lapen reng unthulo, labangso kereng achethe kimi nangkepi abang aphansi nangli lapen neli ta reng nangji. Pima Arnam aning kehang ateng keklem thekji aphansi aron anat ke neli akethi tanglo. Nangli ta akethi tanglo. Lapen aron amethangsi neliphan nepethilo, nangliphan ta nangpathilo. Neli along thengparpan athak nepethidun lot tanglo. Neliphan thengparpan athak neli pethidun lot tanglo. Nangliphan ta nangli pethidun lot tanglo. Lahelo, non ke nangli le kereng kali. Non nangli kedobom akereng achethe ke nangli methang amar kali. Nangli chemathalo ne pusi kipu. Bonta nangli methang amar kali. Jisu Khristo aphan kekroi lapen kedeng atum an, Po Sopo Karjong Kangthir amen baptism kelong atum an, nangli kithi pen kethurtang abang, nangli methang achethe pen le nangli kerengbom kali. Bonta lake Khristo, Khristo nangli along renglo. Nangli le kereng kali, bonta Khristo si nangli along renglo. Labangso alam nangli chechini pame nangji. Neli puthuvoilo, non ke nangli le kereng kali, nangli ke chethe kevang phun kali, bonta Khristo si nangli along renglo apotsi nangli bang kali. Lake Khristo abang arpum. Bible along pulo Khristo abang arpum. Lapen Khristo ke aphu lo. Nangli bang arpum along Khristo si aphu lo. Akenangsot nei ke aphu henlo. Alang laso apotsi renglo. Non nangli kerengbom ke nangliphan nangkanghon, lapen nangliphan ajok amethang apran kachipi abang Arnam asopo aphan kekroi pen ajoksi nangli kerenglo. Kalite nangli ke isarpo aban kachinek aber si dopo. Bonta pini nangli kereng ke amethang apran kachipidet abang, Arnam asopo po pumpet, Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi, Halabangso kekroi pen ajoksi nangli renglonglo. Tangte nangli pini mat aphansi rengpi nangpo. La nangli bang, nangli chethe ke bang phun, nangli chethe ma? Nangli akereng long, nangli akereng long, nangli methang akhi ma? Bible alongsi thandaklo. Nangli le kereng kali. Khristo nangli along renglo. Khristo jongsi nangli along rengredet asonte, nangli ke pap angbongsi kithitang abanglo. Bonta nangli Jisu Khristo si ne Hemphu lo, ne kapejok abanglo pu kedeng arni pen, Po Sopo Karjong Kangthir amen pen baptisma ke-en pen, alangli along thidunlotsi, alangli kethur along thurdunsi, nonke nangli Khristo pen ajok renglo. Lapen nangli bang, nangli methang ajakong avelo. Bonta Khristo ajakong si nangli along dolo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum chinitha. Arnam aphan kerengpi puke kopilo pu kacharju ahut ke, nangli Khristo nangliphan, nangli along, nangli arlo renglo, lapen nangli renglo. Nangli bang arpum lake, nangli mar kali, bonta le Khristo bang arpum, lapen Khristo si nangli along renglo. Arnam ke kithitang atum a-Arnam kali, kereng-et atum a-Arnam lo. Lahelo kadokave amonit atum an kereng-et Arnam along kerengdun longverji aphan, kaike aphan kerengver abang, Arnam asopo Hemphu Jisu Khristo aphan kroivek nangji. Lahelo nangli Arnam aphan kerengpilo. Nangli methang aphan kali, bonta nangli kereng ke Arnam aphan. Keduk tame, kesung tame, kithi tame, kereng tame, Khristo aphan kerengpi henlo. Nangli Arnam aphan kerengpilo. Arnam hirjume nanglitum along ansi pedonang. Kangtui-ne Arnam, non apor netum nangliphan ardomlo. Arnam aphan kerengpi. Netum abang arpum lake, netum abang arpum kalidetlo. Labangso alam netum chechinilo. Netum chechinilo apotsi pini pen netum aphan nang pharman kereng thekji ajakong le ne pinon. Labangso alam karju atum an, Jisu abang kekroi pen kejok kelongtang atum an, halatum pachematha non, pachechini non, je ne ke ne bang arpum ke ne bang kali, ne kereng achethe ke ne kereng achethe kali, bonta lake Khristo si ne along renglo pu alam pachematha ra, Arnam aphan kerengpiji aphan, Khristo aphan kerengpiji aphan ahirjume le nangpiduntha. Lapen halatum aning arlo pachethek nang pini pen. Lapen halatum pachethek nang pini pen, halatum Arnam aphan kerengpi pame thekji aphan, kangthir-et pen kerengpi pame thekji, ajakong pen kerengpi pame thekji aphan, nang halatum aphan ta aning arlo pachesik non lapen pachohodai ra, halatum pen ajok anu kaprek atum along anta labangso abirta kethan thekji aphan ta ahirjume nangli pithu voitha. Adon tin ahom tin abangphutin ta pini pen, non pen, la ne kereng ke ne methang aphan kali, ne methang ale aphan kali, bonta ne kereng ke Arnam aphan, atheke kapejok abang ne Hemphu Jisu aphansi ne rengpipo pu ra pini pen pachohodai ra ahirjume nang pen pelong thunon. Jisu amen pensi ardom. Amen. Nanglitum jongsi Arnam aphan kerengpi alam jongsi ning arlo, Arnam akarjong jongsi nangliphan ingki pulote, nangli pedere non, pini pen chesik ra nangli alangliphan le rengpinon. Khristo aphan le nangli rengpinon. Pi apot ma Khristo nangli alongsi renglo.